Welcome back to Chakma Folklore Series. Arekbar tomare mui bek suni lokkunore patturu turu gojangor. Ecche pocchonnu nangan olode Guo Selle Bolir Sorgomara pocchon. Jara ei pocchonnu agedi sunyon, ikkine sunodon, jara bobissotot sunibak, tarare bekkuno dume hojpana, bekkunore mui baledi, ar bekkunore patturu turu janangor. Sale suni ejo ei Guo Selle Bolir Sorgomara pocchonno. Ette, ette bele elo ikko rani mile. Tar elak sobo morot po. Pogun dagor digol oyondi. Mondi duk kom goron. Ekdin dibucche bhat hade samuk ton hei tara, samuk ton hei tara tobbo olak. Edok suot iyan hi ton tara no sinon. Tara bekkune jone jone tarar mare pujor gurilak. "Ma, iyan hi ton? Ei tonan edok hiye suot?" Tarar ma pottom hodo no sai. Mattor jeredi hojoli thori no pari holo, "Iyan olode sorgo gu." Pogune song guri hoi udilak, "Sorgo guan, sorgo guan edok sot ole, edok hiye sot? Salen sorgo erani hodok sot obo?" Tora tangori tara mai hoi udilo, "Sedokke no ho, sedokke no hoyo pudlok. Sorgo marana, sorgo era hana hono sadharon ham noi. Hodok dangor dangor boliye sorgo mara jei phire ei no paron. Tumi hingiri sibe matta goi so?" Pogune madi udilak, "Ma, ami hi hom ni? Songo songo sobe ek somare ujei gele ama mujunge honna thiyebogi? Ami sorgobo mari anibongoi diyo. Anibongoi, anibongoi. Tui amare bana hoi de, sibe hundi thai?" Tara mai hoi diye, "Na, pudlok na, tumi odang jik ullo no goccho. Toma bappuyo muri janar jere, toma bappu muri janar jere, tomare aja guri mui baji agong. Ikkine tumi joni sorgo mara jei poran arogoi, salen mui hingiri bajim?" Tara holak, "Ma, tui side no guris. Ami hamakkai sorgobo marinei phiribongoi. Tui amare bana ittuk guri hoi de, hundi sorgobo thai. Aa hissu lagit noi." Balokkon song hojoli gotte gotte jeredi tara maboi holo, "Pudlok, mana golleyo no mano jokkon, mana golleyo no mano jokkene salen hoi dung. Sorgobo thai diye utturedi, ittun homedi 7 dinor pot." Tarar ma hoda suninei tara sobeye agatte huji olak. Tara egem gurilak, hamakkai sorgo mara jebak. Sobeye tara jukkol gora durilak sorgo mara jebar. Tara tarar mabore ek majottei pada, darbo, solpat, mane bek horagiyani tubei dilakke. A holak, "Ma, helle ami sorgo mara jebong." Ek major horagi totte ami tubei dilong. Ei tubei di jebong. Sorgo mara jei ami joni sorgobo adot muri oi diye oi salen debe. Tui padattara ban soj oye. Pani humot sing singe puk pocchon. udonan adong hajor oye. Nolen dingi hilot ul pocche. Hoda mojim sobeye ta hille lot dila. Protti jonor adot ek ekkan simsimiye dama hirij loyon. Tara hebar solpat bugi utturedi ja dorila. Goda ekdin adinei tara belle belle lungilakkoi ekkan heret habiye adamot. Tara heret habiyegunore pujor gurilak. Heret habiye, bai re bai, sorgo mara pot hundi jai? Te heret habiyegune hola, "O, tumi sorgo mariye ne? Ecche do bel jiyegoi, rede bille hudu jeba? Ecche ama adamot thago, helle benne jebagoi de ai. Ami pot degei dibong." Heret habiyegunor hodai hodai, hoda mujim tara sobeye sidinne redot, sidinne redo nange se adamot baat helak. Benne poronei lot dibar oktot heret habiyegune holakke, "Tumi do sorgo mara jor, salen do tumi ek ekjon ojong song buli jebar age ama heretto ettuk tani di jona. Tumi henjan buli ekka porikkeyo ok." Sobeye hola, "Siyan ar agatte ham hi? Hoi, heretto hudu?" Heret habiyegune heretto degei dilak. Sobeye herettor goranot duri pottome jon gode gode jeredi sobeye song guri tani selak. Mattor gajo pagattun heretto tani ani no parilak. Adammegune tarar hitte sei aji aji holak, "Tumi ama heretto lareyo di no parila, a tumi sorgo maridagoi. Jo ai, monani ekkena bujogoi." Te se hodani hoinei tara utturedi guri pottan degei dilak. A holakke, "Hamakkai sorgobo marilegoi, pitte solat amare ekkena era, sorgo era habei jeyo." Se pottanodi sobeye ja dorilak. Jade, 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 jade tara bel dubong dubong oktot lungilakkoi aro ekkan no habiye adamot. Tara adammigunore daginei pujor gurilak. "No habiye, bai re bai, sorgo mara pot hundi jai?" No habiyegune holakke, "O, tumi sorgo mariye ne? Ejo, ejo, ejo. Ei adamot thago. Bel jiyegoi, rede bili hudu jeba? Helle benne tomare pottan degei dibongoi ai." Sobeye se no habiyeguno adamot retto hadelak. Benne por oinei jokkene lot dibar jukkolelak, adammegune honde, "Tumi do sorgo mariye boli. Jebar loi akke ama nogan ettuk tani dejona." Adammegunor hujuliye sobeye nogan tanibar selakkoi. Mattor siyan jagattuno ek tibo larei di no parilak. No habiyeguniyo aji aji holakke, "Tumi ama nogan ettugo larei di no parila. A tumi sorgobo hene maribagoi? Jo ai, toma monani bujogoi." Hodani hoi tara sorgo mara pottan degei dilak. Tarayo holakke, "Hamakkai sorgo marilegoi, sorgo era pitte solat ekkena amareyo habei jeyo." Se jere adi jade jade jeror jere potti dinor madat tara pelakkoi do habiye, hulo buniye, a ruk taniye. Potti adammoi, ya, potti adamot tarar je je adamanot jiyon, ei nuo habiye, do habiye, hulo habiye, ruk taniye, je adamanit tara bat helakkoi, se adamme manuchchune tarar hi honde sedamani sene je ajilak. Je hamani baji don, se hamani guri di no paron. Tuo tara iye sohobe iye jana iye hinne leba no don. Tara egem gocchon sorgobo maribakkoi, maribakkoi. So dinor madat belle bel dubong dubong oktot so dinor madat tara lumilakkoi ikko buro mile gorot. Gor do noi, ekkan pek baja. Tara udunottun mu barei burire dagi holakkoi, "Nanu re, nanu, to gorot ecche mada lugebar jaga pebong ni?" Buri gujong bade, buri olode omohodo gujong, buro do ode. Buri gujong bade bana hi honne ujonne madabo tuli holo, "O nadin lok, tumi hudu, hi honne, hudu degotte ai gor? Iyan do banga banga ekkan pek baja. Hamakkai tumi duk sogei te parile, a tebade ai. Mui do sattei bitte no parong, tomare rini sei no parim. Rini, hi honne, tomare riniyo sei no parim. Tumi dukko hosto guri tebade ai." Sobiye hola, "Na, na, na, nanu, tor hissu gora no puribo. Amar sol pat agon, ton pat age. Ami rani hebong. Ami bana ekkere dotti ai thei parile obo." Buri holo, "A siyenotte hi? Thebo, thago, thago, thei pariba. Ejo, ejo, gorot udogi." Se rettotte ai sobiye burir gorot retto hadebar monjur gurilak. Belle, iye, belette redot sajonne buri hodai hodai sei sobiyore, sobiyor hoidene bek jani lolo. Tara huttun ecchon, hingiri ecchon, hittey ecchon. Nittages ei buri ikko hi honne deno mile. Sorgobo olode ta puo. Sene buri mone mone ettuk dorei udilo. Sobeye bhat rani bari hei dei redot gumot pollak. Tara hirissani mada uguredi guri somori tolak. Indi burir do gume no dorer. Hingiri te sobiyor hirissani dar mari dibo bekkani, hi honne, dar mari dinei hi honne boda bani dibo bekkani toga durilo. Hirissani toga durilo. Te lare lare guri sobiyor hirissani damani bijire, hi honne, bijira durilo. Hojok hojok suni, hojok hojok, hojok hojok gore buri. Hojok hojok suni sobiye pujor gurilak. "O nanu, a hi hojok hojok goror? Hi togon nahi?" Buri holo, "Nadillo, suguri hebatte ai, suguri padabo togangotte." Sobiye hi honne hissu mone nei guri te gumot gum jelak. Tara olor guri hi honne gum jade jade jokke hi honne gobin iyet gum jadon, indi den buri hojok hojok gotte gotte sobiyor sobiyor hirissani damani ekkan ekkan guri liyei dilo, liyei dinedi, buri hi honne, liyei dinei jere hirissani bekkani boda olo. Buri sebeden nijide olobel nijide guri gum jelo. Benne por olegi sobeye lor dibar oktot tara burittun pujor gurilak. Nanu sorgo mara pottan suk panye. Buri tongora tongora holo. Uttoredi angul degedi holo. Ui durot rip rip guri dega jai diye ojol monno olode ei se monno. Ei se monnor sugot gele sorgobo debagoi. Sorgo mari hitte mo gorot thakkogi. Sorgobo thaide baman dei sobeye, hi honne, sobe uccho puccho olak. Tara tora tangori monnor udije lodilak. Jade jade tara dibucche madan mono gorat lumilakkoi. Ettuk jirei, jirei jarei tara monno tuguno mukke ja durilak. Bel 3 por oktot lumilakkoi. Ikko dangor sillo gador mujunge. Mara, hi honne, mara dei bujilak tara. Majara dei bujilak tara iyan sorgobor hat. Tara ran hojei hiris duri puno punye guri hattanot somilakkoi. Jade jade tara huddur sibe sippiya bam jei lungilakkoi mela ekkan bamot. So hitte hi honne sil sadara uguredi rini sele por guri deba dega jai, debabo dega jai. Tara bujilak iyot hamakkai sorgobo thai. Tara dole guri so hitte bilbilade delak dangor ikko pengul silot pengul hidu sokkor bodi sorgobo gum jar. Tara sobeye hiris ubo guri ek somare hub dilakkoi ojong song sorgobore. Sorgobo pire pei luri udilo. Tara bol hiji hub dilak, hub di selak. Degonde sorgobo haba no jai. Ettugo hi honne goba no oi. Jeredi pire pei sorgobo jokkene iye sok meli selo, sobeye degonde sorgobor soge mue agun nigile. Sorgobo tora tangori soje, iye, sobeyore te lechandoi berei durilo, a het het guri sojonore gili helo. Indi gorot tara mabor porane jan dilo. Te saidie hi honne pada tara ban soj oye. Pani humot jingjinge pukpocchon. Udonan adong oye. Ar dinge hilet ul putton. Iyani dei tara mabo gujuri gujuri hani udilo. Pogunotte te beyal dunduk helo. Ingiri monot dugot sobeyor ma rani milebor hoyek din bidi gelo. Te ekdin sogo pani serang serang guri udon hajar. E udon hajade hajade delo ikko birbicche suguri. Te sibe pinono pejot bani homorot gujei lo. Mattor homorot gujei matton suguribo pinon pari pedo sam puri, hi honne, birbirei birbirei somilogoi ta pedot. Rani milebo siyene amogoro guri sudu olo, hi olo, hi olo iyan, hi olo? Mattor hoyek dinor moddhe te tar peye, pelo, ta pedot ikko po jonmeye. 10 dino madat tar ujuk suk pet. Jedinne te ikko po, hi honne, sedinne, 10 dino madat sedinne te ikko po pudelo. Pobo jonmeye motton adi pare, hoda hoyo pare. Nittage bek gotanaganondoi amok hi honne, obalak. Suguri mane guottun jonmeye bili, suguri mane guottun jonmeye bili, hi honne, e gurobo nanganoi thoi dilakke olode guo sille boli. Sei takke takke hoyek bojoro bidire te gabur sundor olo. Gabur sundor olegi te ekdin ta ma bore pijor gurilo. "Ma, mottun hiye bebun nei? A bekkunor do agon. Mottun hitte bebun nei?" Ei pujoran suninei ta ma berbere sogo pani pelologi. Guo sille amogoi ullo guri aro pujor gurilo, "Ma, mui ei pujoran goranar loge loge tui hitte hani udile?" Ta ma jobab dilo, "Hissu noi put, hissu noi. Ene sogo pani pocche gidi." Guo sille holo, "Hamakkai hono ekkan haron age. Tui haronan more hene hoi pebe, hoi pebe." Ta ma bar bar hodan bijidei dibar selo. Mattor guo sille hono hodai bujei no pari ta ma sorgo mara jeye so beyor hoda hoi sunelo. Ta mattun so beyo sorgo mara jei muri janar hoda suni teyo logot togot hoi udilo, "Ma, mui mo so beyore jiyei tuli animboi, sorgo marayo jem, sorgo mara jem, muiyo sorgo mara jem." Pobur hoda suni ta ma ekkubare hi hobo, doi hi ta ma dore aro hi honne rage tage ta mare hi honne ta guo sillere olode guo sillere mana gora durilo. Te holo, "Nare, nare put, sedokke hoda no hoj. Tor so bei mocchundoi, mocchundoi, tui siyan nang no hinij. Tui olode Bhogobane diye ikko guri noneye puo. Mor sona manik, tuiyo juni sorgo mara jei poran aracchoi di oi, salen hare nine mui baji them. No jej re put, no jej." Guo sille mattor hono hoda no sunilo. Te ekdin gechek guri sorgo dora, hi honne, sorgo bor uddiccho guri rowna dilo. Jade, jade, jade guo sille buliyo here tabiye, hulo buniye, no taniye, do habiye, ruk habiye gun lagot pelo. Se adamani lagot pelo goi, sobiye dokken gurinei. Potti dagire te tarar ojeye hamani burut burut guri dilo. Bege tare donye donye gurilak. A sorgo era sara dilak. 6 dinor dijet teyo lumilogoi sei den buri thaide goranot. Teyo siyot sei rettutte ai thebar hiyon hojoli gorlogoi. Te mattor burir dokkan denei bek bujilo. Sene te ta hiricchan daman hi hon, mada ugure no tunei pidot tole guri gum gelo. Buri goda retto hojok hojok gurineyo guo siller daman hirissan liyei dibar bo no pelo. Sene benne gumottun udile, benne gumottun udile guo sille bulere holo, "O nadin, tui sonyo sar sorgobor adot poranan no arecchoi. Gorot firi jagoi. Agedi bedigo buliye sorgobor adot poran areyondoi. Tarare sele tui do ejo sigon guro. Mo hodani duris. Tui gorot firi jagoi." Buri hittey ai bagundi hoda hor, guo sille met pelo. Guo sille met pai. Sorgobo olode te den burir noniye puo. Ta puobo more bili hi honne, e babotte bagundi hoda hotte. Te hamakkai iyet guri pacche. Ebarot ta puobor hono rokka nei. Sene te holo, "Nanu, tui motte side no guris, motte side guri no dis. Hobalot jiyan thai siyan obo. Mor juni sorgobor adot moron lega thai, salen murim boi de ai." Ei hodan hoinei guo sille tar daman duri sorgobo thaide monnor hitte lot dilo. Ek dibor adinei guo sille monogorat lungilogoi. Ek jiran adinei bel alondit te lungilogoi sorgobor hattanor gorat. Guo sille lumi motton sorgobo than peye. Hamakkai agatte ek ojong song buli ejer. Te madi girgirei song, madi girgirei song guri sojei udilo. Guo sille buli tar daman ujo, tar daman ubo guri gatto bidire soma durilogoi. Huddur tiye tiye adi jei te lagot pelogoi sibe sippe baman. Siyan te gujong gujong guri adi jei jere dui lungilogoi teyo melak jaganot. Siyan jemen dangor ikko hulung. Te sodogot pelo sorgobore. Ta mukke aa guri ejer. Tar soge mui aguno nigiler. Guo sille ta simsimme daman doro guri durilo. Sorgobo jei tare tar, jei tare tar, sorgobo tar lechandoi, sorgobo tare tar lechandoi jabidei duribar selo. Te lechan, gos dide te hi gurilo, lechan buduj guri ta daman ta hirichan habi dilo. Ekku hub diyo, ekku hubo sottore hi honne sorgobor lechan haba gelo. Se jere sorgobo tare aa gurinei gilebar bo tulilo. Guo sille ta damagan sorgobor paganot taginei padacche guri padei rolo. Sorgobo jedok tare gile pagagan sedok haba jai. Tuo sorgobo gilena leban, gilena eba no dilo, eba no, hi honne, gilena eba no dilo. Gilode, gilode guo sillere ta pedot borelogoi. Indi damanot haba jei sorgobo ek somoy budum guri madit ajerei pollo. Ar sattade sattade muri gelo. Guo sille sorgobo pedottun bedigo aro hora nigilelo. Sittun te sini sini tar sobiyor arun tubelogi. Jeredi Mondor jobi jobi tarare bajei tulilo. Tara baji udinei do sokko bokko. Tarar jemen mone olo ikkine tara gumottun jagi uttun. Tara pet sicche guri sorgobure dei ugure udilak. Siyan hingiri hi olo? Tara babi no paron, babi no parilak. Guo sille tara sidu nijoro sin porisoy dilo. A holo te tarare jei tullegi. Bek suninei sobeye amogor uguri amok olak. Guo sille somot ebarot tara olakke sat bei. Sat beiye sorgobore habi hudi je jettoman jine sorgo era bugi tulilak, sorgo era bugi lolak. Pitte tara sei hi honne den burir gorot, den burir gorodi guri pirilak. Mattor tara gorot no delak. Podot bad bagi, bad gabi heret habiye, no taniye, ruk habiye, hulo buniye, do habiye, begore ettuk ettuk guri sorgo era bak dilak, sorgo era bak dilak. Ek somare ette podot sobeye mone mone hutturi tulilak. Tara delakke pode pode bege guo sillera bahini goron, a man goron. Tarare hiyo jone madi dago no san. Sene tara podot guo sillettun sur guri temmang gurilak. Tare ada podot jingiri singiri mari pelebak. Temmang mujing tara ada podot jirelak. Sittun tara goran ekdinor pot. Ei jaganot ikko, se jaganot ikko dangor silo gat age. Sobeye gatto degei diye guo sillere honde, "Lokko, hobor painni? Ei gattot bile beyalo sona paide. Mattor iyot manje somedak doran. Tui do boli noyo doraj. Iyot sominei hissu sona dana togei ani paribeni?" Guo sille holo, "Hamakkai judi tumi hole somem boi de ai." Hode hode te gatto bidiri dama dori somilogoi. Sobeye sande ebarot ju guo sillere maribar. Tara tora tangori dora docche guri dangor ikko sil togei ani gattot doran nadi dilakkoi. Ar dangor dangor gaj habi ani silore barettun thok dilakki. Doromor guri jen odang se guo sille, sillo thili diliyo nigili no pare para. Tara babilak guo sille ar honodin iyottun nigili no paribo. Iyot te muri jabo. Tara sobeye niside olak, a huji mone gorot firi gelak. Sobeye gorot firinei tarar ma boro holakke, guo sille bili harore tara adot no pan. Tara nijo hemeda bole sorgobo loi larei guri tare dul gocchon. Tara ma bo guo sillettei dunduk hei hei bedigo hanilo. Sobeye bek adammegunore daginei sorgobor hingire macchon sei hoda gob dilak. Indi balokkon song gatto bidire sona togei hissu no pei guo sille firi ebatte jokkene gador Dorot lungilogi saide gattor doran barettun pattor dinei bon gora oye. Iyan je te ta beyunor hormo, teyo, iyan je ta beyunor hormo te buji parilo. Te bidirettun theli dinei pattorbo sorei dilo. Ar bidirettun nigili elo. Ekdin jere gosiliyo gorot lumilogi. Tare dinei bek amok. Sobeyo do amogo ugure ekkobar sudumu olak. Tara ma somet ebarot bege hobor pelakke ajole sorogobo honna macche. Sob iye gosille phire janai ta mayo omohodo huji olo. Sorgo marinei gorot phirinar jeredi gosille delode tar beyune tare pijum goron. Sene te thik gurilo, ta beyun gorot suge thadok, te ta mattun a beyunottun bidey ninei gai gai dej bonga nigililo. Pot digoli guri, iyene pot digoli guri adi jade jade te ekdin amok obar ghotona ekkan delogoi. Te delode ikko ojong song boli attan, ojong song guri sattan monogor punot bani rannye berar a begun muris sini sini monogorani borar. Gosille ei boli mo mujungedi thiyologoi. A tare bahini guri holo, "Tui do agatte ojong song boli sattan monogor punot bani rannye beror. To nangan hi? Jani parong ni?" Bolibo jobab dilo, "Boli nang dinei more hittey ai laj dor. Ajol boli olode gosille bori. Te sorgo macchegoi." A te gosille hi honne uttor dilo de, "A mui olungede iye, tara se hi honne mon, sattan monogor punot bani beratte bolibo aro holode, mui olunge sadharon ekjon adamme boli. Mo nangan olode Monoram." Gosille holo, "Mui de gosille boli." Suninei Monorame tora tanguri gosille bolire salam gurinei holo, "Ju nanu ju, tore sebar daraj balok din duri ecche tore denei jinghanigan sattok olo." Gosille holo, "Muiyo to dokke bolir dega pei bari huji olung." Te aro pijor gurilode, "Tui hudu thaj? Hi ham goroj?" Monorame holo, "Mor hono gor dor nei. Jiyot ret, ei siyot het. Mone mone begun muris togang, a siyun rani hang." Gosille holo, "Tui jene gai gai, tuiyo hi honne, tuiyo gai gai thaj jokkene, salen mo loge ai na. Dej bongi bongoi." Monorame holo, "Siyan do bari dol hoda. To somare dej bongi pele jinghaniyan mor aro bej sattok obo." Ei hodan hoi, hoi moton Monorame ta sattan monogor pelei gosille loge dej bonganit somar olo. Tara dijone pode pode gobe sobe adi jade jade ada podot arekkan ghotona deinei amok olak. Tara delak ekjon ojong song boli dibucche bhat heidei ikko ojol sarbo gajor gorat sondul guri puri jirar. Aaj gojje hojje bade ta lamba diyan at bare babei sarbo gajor agabo bangi ani dat bindar. Tara liyong liyong ta hure jei tiyelakkoi. Gosille boli ei Lamba adare udisso guri holo, "Tui do omo hodo boli. Iddur ojol sarbo gajor dela bangi ani dat binde paroj. Hi nang tor?" Bolibo holo, "More honna hobo boli, ajol boli do Gosille." Gosille holo, "Mui de Gosille boli." Suninei lamba ada pojjettun udinei Gosillere a ta somajjebore salam gurilo. Jeredi nijor sin dinei holo, "Mo nangan olode Atteram." Gosille ta somajje Monoramoreyo sin porichoy guri dilo. A tarar dej bonganar hobor holo. Lamba ada Atterame suninei holo, "Salen muiyo toma somare dej bonganat jembe." Logot togot Atterame tarar somare lot dilo. Pot digoli tinjone adi jade jade tara aro ekkan jagat lunginei omo hoda amok olakkoi. Tara delakke ikko boli tar diyan theng sundul guri ekkan sorar ede agare pelenei goda, ekkan sora agare pelenei goda bani ekkan attoi, hi honne, ekkan attoi pani ijer, arekkan attoi maj ije duri duriye hulossot borar. Tara tino jone ta mujunge jei tiyelakkoi. Poille Gosille holo, "Tui do agatte ekjon boli. Hoda, hi honne, hodal hullei." Gosille tare se buli bole bahini gorotte, hodal pulleng sara sora iji paroj. Hono hi na hodal pulleng sara sora iji paroj. To nang hi, to nangan hi? Sora ijana to guri bolibo holo. More honna hobo boli. Ajol boli do Gosille boli. Te sorgo macchegoi. Mui olonge sadaron ikko boli. Mo nangan olode Godaram. Gosille holo, "Mui de Gosille boli." Nijor sin porichoy dinei onyo tino jonore sin guri dilo. Sin porichoyo guri dilo. A tarar dej bongana hodagan tare holo. Suninei Godarame boliye holo, "Muiyo toma somare jembe." Te sora ije ebadi nei, ebadi tarar somar olo. Ebarot Godaram somen Gosille dai olakke serjon. Serjone adi jade jade tara ekkan jagat lunginei bege amok olakkoi. Tara delakke ikko buliye ekkur sei mut guri sibi sibi dola guri lamba ekkan duri boder. Tara sero jone amogor ugure amok oi bulibo mujunge jei tiyelakkoi. Gosille boliye holo, "Tui do amok obar san ekko buli. Sei loi, hende, sei loi ludi sanye guri duri budi paroj. To nangan hi?" Bulibo holo, "More honna hobo buli. Gecchek buli do Gosille buli, te sorgo macchegoi." Te Gosille buli sorgo macchegoi, te tara ta porichoy dilode, "Mui olonge sadaron ekjon buli. Mo nangan olode Ludiram." Gosille nijor a ta somajjegunor sin porichoy guri dilo. Bek suninei, janinei, Ludiram buliyo tarar somar olo. Ebarot tara olakke pajjon. Tara pode pode jade jade aro ek agatte bulir dega pelak. Ta nangan olode Budiram. Ta nangan olode Bugiram. Bugei dile tare jettoman gor hoja ok je jine. Teyo go sille bulir dega pei tara aro somar olo. Bego jere tara dega pelakkoi di olode Poitteram buli. Te ek sadharon, te ek hi honde, asanok buli. Poitte amolle halik, tar bol, ta bolan jokke sokke noi, ta bolan olode poitte amolle te baja dede. Te se oktot jettumo soktiman odo sat, te ek tip no locche guri dori thei pare. Mattor poitte raji bidi gelegoi ta bolan homi jai. Sekkene te ikko sigon gurottuno ajar hai. Teyo go sille bulir dega pei tarar hi honde lok dorilo. Songo songo sat buli milinei ek somare jade jade tara temmang gollak tarar dejor tenga, temmang gollak tarar jebor tenga poije hode ikko nei. Sene tenga habebattei tara ekkan ari makke jagat jei pottome hattun guribakkoi, se jere dur dejor bongibakkoi. Tengmang mujim tara hattun bamot jade jade abada guri podot pelak ikko pokta mokta pada sagol. Pada sagolluo me me guri tarar pune pune jai. Go sille holok. Te giroj neye sagollo somare nibonge. Hattono idu habi hebongoi. Hoda mojim tara pada sagollo bani loge loge nilak. Hatton bamot lunginei tara ekkan sora parot ari makke guri ekkan bajei banilak. Tara poille dinno jirenei, ditiyo dinnottun duri hamot ja durilak. Mattor tara thik gurilak, ekjon ghor subi thebo, bhat rani nibo, arek dagiye hi, arek dagiye honde hattonot jebak. Thik olode poille Monorame thebo. Te pada sagollo habi hudi bhat rani thobo. Hamottun bege pirilogoi ek somare bhat hebak. Monorame bhat rana thelo. Bagi sojone hamot gelak. Bege hamot gele Monorame babilo, age sagollo habi nei hudi hadi ton daranibo, se jere te bhat ranibo. Siyene te sagollo gango parot habibatte nilo. Mattor te sagollore dama dure habibatte gelo sagollo. Mattor jokkene Monorame sagollo habibatte jelo, dama durinei degede sagollo sagol noi, ikko rekkoj. Rekkojjo sagolo ruk durinei tara sidu tara loge loge age. Ikke gai gai hinitte rekkojjo, rekkojjo ruk ducche. Dangor ikko rekkoj oi Monoramore duri helo. Duri hini aro te aro sagolo ruk durilo. Indiye okto mokke, okto makke hattonyegun pirinei sanni diye hudu bhat hudu hi. Monoramiyo nei, mattor sagollo je jagat banney age, se jagat age. Tara babilak, hattonor dore Monorame gorot piri jeyegoi. Tara aa hi guridak? Ada atte rani bari tara bhat helak. Osomoy sagol habana sidinne tarar bo gelo. Se jerer din bhat rana olode thebode olode buli Atterame. Heyo babilo, age sagollo habi hudi ranibo, se jere te bhattun udurebo. Mattor sagollo habibattei teyo jokke jukkulelo, sagollo ikko dangor ekko joi tareyo gile helo. Indi sidinneyo okto mujim hattonyegun gorot lunginei degon nide buli Atteramiyo nei. Bhattun rananayo noi. Tara babilak Monoramor san Atteramiyo Monoramiyo san Atteramiyo alsi udi gorot piri jeyegoi. Osomoye sidinneyo sagollo habana no olo. Se jero dinno ikko, se jero dinneyo ikko egoi babotte godona. Ege ege Monoramiyo gelogoi, Atteramiyo gelogoi. Se poredi Godarame, Ludirame, Bugirame bekkune gorot piri lakkoi. Go sille mone mone babilo, hittey tara piri jandoi. Ei pijedi hono ekkan ghotona age parapang. Ei barot bagi agonde bana Poitteramboi aro go sille. Te Poitteramore holo, "Toro hono piri jebar mone hor ni, mone hor nahi?" Poitterame hoide, "Mui to somare ek hotta loi oleyo them. Odang sik mui jedung noi." Go sille holo, "Salen thik age. Tolloi dijone pala pala guri hamot jei ami hattun guribong. Ecche tui baji rak, ecche tui ghor sobi thak, mui hamot jang, ar tuiyo bhattarani thoj." Hodan hoi go sille hamot gelo. Ajole Poitteramore hissu bujibar no di go sille hamot jang guri geleyo ettuk jei te firi elogoi. A jubo serettun hi or rini sei rolo. Te delode Poitterame sagollo duriganot duriye pottome gango parot loi gelo. Mattor jokkene dama duri sagollo habibatte gelo, sokke sagollo dangor ikko rekkojoi Poitteramore duri tareyo gili helo. Iyan dei go sille tora tanguro jubo serettun nigili ei tar simsimmiye hiricchan ubo guri akromon gurilogoi rekkossore. Dijonor balokkon song agatte juddo olo. Mattor go sille somare no parilo rekkosso. Hirijor hube gottona habajei sondul guri purilo rekkosso. Go sille rekkossor petto siri di ta song somajjegunor ar horagun negelelo. Ar mondor jobi jobi tarar ar horagun ege ege soi bolire jiyei tulilo. Jiyei udi tara delak, tara somajje go sille boli dangor ikko rekkoj marinei sundur guri pelei thoye. Tara tara hattonot ejana sagollor rekkojoi ege ege tarar sojonore gili hana iyeni bek puri pellon doi. Go sellei tarare ei hoidene hissu no holo. Se jare tara satjone lot dilak aro dur ekkan dejo mukke. Jade jade tara ek somoy lungilakkoi dol ekkan rejjot. Se dejchanot buijoga paganadan puri age. Mattor hiyo jon habiye nei. Bagan joga pagana phol pagor puri agon. Mattor hiyo jon tuliye nei. Pode gade manujor solasolo nei. Bejbak gor hali, manujjon nei. Se goranit manuj agon, ar je goranit manuj agon, tarayo bubo san, muot hono roso nei. Tara hure jei hi oye pujor gurilakkoi. Hiyo jone hono jobab no dilak. Bar bar pujor gotte gotte ek somoy ikko buro manje jobab dilo. Tumi raj gorot jo, bek sunibagoi, bek bujibagoi. Tara tora tangori raj gorot mukke lot dilak. Sannoi diye raja, montri, bege galot at di boi agon. Muani hala, mu hala guri. Hoda battayo nei. Tara rajar mujunge jei ajjur guri pujor gurilakkoi. Maharaj, hi oye? Amare hona ekkena. Ami tomare poran dinei oleyo, ami tomare poran dinei oleyo, toma ei bipodottun porebar seresta guribong. Suninei Maharaja sokkun tuli rini selo, mattor je no madilo. Tarar agatte bipod bujinei Gosille holo, "Maharaj, mui olungi Gosille buli. Mo somajjegun sojon bege ojong song buli. Toma bipodo hodani amare ekkana bangi ho, ami tomare hamakkai bol dibong." Gosillar nangan suninei raja, montri a rajsobat bege boidettun abada guri thiyei udilak. Maharaja Gosillar aja guri durilo. A holo, "O, tui ne Gosille buli, salen amar hono sidi nei ar. Amar ei bipodor dinne Bhogoban sohai olode, sohai oi para tui lungocchi." Rajai aja guri Gosillere ekkan hadiret bojelo. Onyo sojon bolireyo bojelo. Gosille ege ege ta somajjejonor bulireyo, somajjejonor buliunor gunani bondei diye rajare sin guri dilo. Begor sin pei rajar rejjor bipodor hodani bangi holo. Te holode ikko ojong song rekkoj balok din duri ei rejjo bamot lummegi. Te ikko biret pattoro gadot thai. Sittun potti 7 din jere, sittun potti 7 din jere jere nigili eje, ele tare satjon manuj bed diye pore. No olen bek saranada guri jai oi, saranada guri di jai. Sej barottun duri ecche 6 din olo, helle aro te ebo. Ele tare aro satjon manuj diye puribo. Sene begor side hiye gora jai?" Go selle holo, "Tumi side no goccho. Ami agi, amare bana rekkoccho hudu thai, siyan degei dile obo. Ja guribar ami guribong, tomar side gora no puribo." Te rajare holo, "Ami salen rekkoccho ta gadottun nigilibar age tare akromon guribongoi di." Tengmang Mojim belle madan bhat hei dei jukkol oi durilak tara. Go selle holo, "Gattot lamibattei duri bana puribo. Duribo diye olode Ludiram bole, mattor tare sei tubei dibo lamba ada Atteram boli. Rekkoccho gatto sere bol tuli no pare para, siyot pani borei dibo Godaram boli. Gattor goran nadi dibattei soi sagocche monogor jabi dibode olode Monoram boli. Ar potte amolle ami akromon gurilegoi rekkoccho di barat duri sabi tebogoi de olode Potteram boli. Mui durigan bei hiris duri laminei rekkoccho habimboi. Ar rekkoccho murile mora rekkoccho bugi anibogoi de olode Bugiram boliye." Temmang doge doge tara jar je ham gora puribo gora durilak. Atterame tar lamba lamba diyan attoi potte gorot olon salottun sei tubei dilo. Ludirame sei seiyani pejei pejei ludi sanye duribo dilo. Ar Monorame punot bani lolo soi sagocche monogor. Tara ei barot lot dilak rekkocchor gatto mukke. Tarare pot degei degei gelak rajar sipahiyune. Gatto dorot lunginei Godarame tar diyan tengoi sora ege agare goda bani gatto sere ujol ujol pani ijei durilo. Indi Monorame tar punot bannye soi sagocche monogor gatto muanot babei diye durilo. Iyeni gorode gorode potte amol goni ejelo. Sebeden go selle buli potte ludi, potte udi, hi honne, go selle buli boitte ludi durinei gatto bey lamilogoi. Ta hune hune lamilogoi Poitteram a Bugirame. Go selle buli lami motton rekkoccho akromon gurilogoi. Rekkoccho panit bol pelei no parer hinei ikko pale gattottun nigile ebar selo. Indi Monorame soi sagocche monogor jabei diye gatto muan nadi thoi diye. Rekkoccho nigilebattei hil helat, nigilebattei bilbilatte, rekkoccho nigilode bilbilatte de, bilbilatte ar hil hilatte dei Poitterame thik poitte madan rekkocchor di barat duri sabi durilo. Sebeden go selle buli tar debongsi hiricchan doi poille rekkoccho diyan at habi dilo. Diyan theng habi dilo, jeredi gottona habiyo habi dilo. Gottona haba jei ojong song rekkoccho jobat guri gocche hurilo. Rekkoccho murinei Bugirame rekkocchor madalan, iye, rekkocchor madani iye hiyegan bugi tullogi iye gattottun. Ludiyan duri duri gattottun nigili ei go selle Rekkochor petto hiricchandoi siri dilogi. Rekkochor adurinittun manujor ar horagun tubeyani te mondor jobi jobi ege ege mocchunde bek mora manuchun jiyei tulilo. Ei ghotonandoi rejjor bege gosille buli a tar sojon somajjere dhonyo dhonyo guriyo dilak. Rajai agatte huji oi ta jiboloi gosiller mela guri dilo. Bagi sojon buliloi montri, ujir naziror jiloi mela guri dilak. Indi gosille nijo gorot ta sobeye tare te pijum pijumi gora guri gorode gorode maramari guri muri gelak. Hobor suninei gosille buliye ta mareyo anilogoi. Nuo rejjot mok a mare ninei suge sandiye din gojade gojade jedinne ta ma muri gelo, sidinne te ta mare hatto horom guri ta nijor mokkore pidit bugine mugi agajor mukke uri gelogoi. Buro buriye ejo nahi hon bele, tara ejo song agajot ekjon sukke ar onnojon suguni nange baji agon tara sanye guri. Ei dibe tara bojore bojore nahi ekkep egottor on. Je oktot tara egottor on, se oktot pittimit nuo ekjon buli jonom loi. A debahala lokke debabo jokke nahi bele jimilai, ajole bile sokkene gosille bulir hiricchan sodogot jimilei udede. Ei iyan olode gosille bulir pocchonan. Te gosille buli ar ta mokko ejo song sukke ar suguni oi agajot tara unoi nahi ejo song agon ama buro buriye hon. Sale bekkunore arekbar patturu turu ei gosille bulir pocchonan iyot olottun bege ejo gum.